Şandê şima weş bo temaşekerdoyê erjayê. Ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vateyî ekranên Çarpel Medya de verba şima de yê. Misafirê nê bernameyê mi birêz Doktor Îsmet Konak o. Doktor Îsmet Konak tarîxnas o û hîna zaf tarîxê kurdanê Qefqasya û Rûsya ser o xebat kerda. Ma no bername de rewşa kurdan yê dema çarîyê ser o vinderê. Ti xêr amê, sarê çiman ser amê mamosta. Xêr mîyan de bo mamoste, spas kena seba dawetkerdişê to. Ez zaf spas kena ku ti ma nişiknayê, ti amê, beşdarê nê bernameyî bîyê. Temaşekerdoyê erjayê, verê cû ez wazena bi kilmkî Doktor Îsmet Konak bidî naskerden û cuwa pê ma dest bi bernameyê xo kenî. Tarîxnas Doktor Îsmet Konak serra 1982 de qezayê Xozat yê Dêrsimî de ameyo dinya. Ey Unîversîteyê Îstanbul de beşê rojnamegerîye de lîsans kerdo û dima şîyo Rûsya. Unîversîteyê Dewletî yê Moskova de beşê tarîxî de lîsanso berz kerdo û tarîxê kurdanê Yewîya Sovyetan ser o teza xo nuşta. Dima ra ameyo Tirkîye, Unîversîteyê Stenbolî de şerê zerreyê Rûsya de polîtîka Tirkîya ser o doktora kerda. Na temamî rê zaf enteresan a. Heta nika yew xebata winayên nêeşnawita. Ma belkî yew bername nayê ser o virazî. Doktor Îsmet Konak nika derheqê kurdanê Yewîya Sowyetan de xebatanê xo domneno û eynî wext de rojnameyê Xwebûnî de beşê kirmanckî de edîtorîye keno. Heta nika hîrê kitabê ey ameyî neşirkerden. Kurdê Sosyalîst de Şoriş, Awanîya Surgun, Şoriş û Sûr û Ferîk Polatbekov, Cuyê Şîîrî bi tirkî weşanîyayî. Doktor Îsmet bi ziwananê kurmanckî, tirkî, rûskî, îngilîzkî xeylek maqaleyê nuştî û dayê neşirkerden. Belê ti reyna xêr amê çiman ser o. Temaşekerdanê ma rê vajî, ti zî nika soz bide ma îta de. Temayê ku ti ser xebitîyayî zaf enteresan î û zaf hîra yê û rid ra ma nişkenê no bername de înan ser o vinderê. Tema şoreşa Sûr û Kurdê Sosyalîstî, ma înan ser o yewna dina bername înşallah virazo. Ez soz dana mamoste, wad dana, hetî. Tamam, spas kena. No rid ra ma no bername de tena wextê çarîye ser o vindenî. Belê mi to da naskerden ama behsê qijitîyê to nêkerd. Ti kamca de bî pîl, sinî yo atmosfer de bî pîl, to sinî heta nika ziwanê xo wina qerre kerdo û wina baş eşkenê qise bikirî û binusî. No heme miletan de normal o, ma kurdan de anormal o. Yanî ti zanê, ti eşnawito, yo Terzî Niyazî bi Diyarbekir de, mamostayê çîyo Mehdî Zanayo zî. Vun Terzî Niyazî tim vaten, Rojhilata Mîyanin de diyalektîk ters xebitîyena. Û her tim embazî mi yanî zaf vanî îşte diyalektîk ma de ters xebitîna. Yanî normal o ku merdim ziwanê xo baş bizano, baş bieşko binuso, baş bieşko biwano, lê ma ecêb manenê wexto ku yew xorto sey to hema ziwanê ma bieşko binuso, biwano. Qetî mamoste ya, raşt o ya. Tabî ziwanê ma muhîm o. Mamoste, ez dewa Xozatî Axcunîk de pîl bîya. Na dew tenê muhîm a, çik dewa Nurî Dêrsimî ya. Nurî Dêrsimî na dew de ame dinya. Xora bapîrê mi Nurî Dêrsimî ra perwerde girotî bi. Nurî Dêrsimî nê, yanî kalikê Nurî Dêrsimî ra Memed Alî vanê, yan Mele Îbrahîm vanê. O zî hem Meme Mele Îbrahîm, ez sey Mele Îbrahîm zana tabî. Ya. Ma heme sey Mele Îbrahîm nas kenî. Ya, Mele Îbrahîm, yanî babîyê Nurî Dêrsimî, yew zî kalikê ey esto, Mele Memed Alî. Înan perwerde dayo bapîranê mi. Usif Axa bibo, Hesen Xeyrî bibo, î domananê înan pêro perwerde giroto na dew de. Badê ci Ê domanî şîyê Stenbol, wendigehê eşîran de wendê. Dewa ma tenê tarîxê xo esto. Ez ay vacî, ez a dew de ez ameya dinya. Heta serranê xo yê 70, 80 mi tirkî nêzanêne, ay vacî. Peki dewa şima tenê kurmanckî yeno qisey kerdene an kirdasî zî esta, yanî kurmancî zî esta? Teyna kirmanckî mamoste, dewa ma de kurmancî çin o. Maa mi, hetê maa mi kurmanc o, ez ay vacî, yanî hetê maa xo ra kurmanc a, kirdas a. Ay kirdasî, a kirdaskî tenê zana, xora ez ge-ge ci rê vana, yanî to çira nêmusna, werrekna bimusnêne, tayê qisey bikerdêne, ewro mi fam bikerdêne. Heya, ewro ez fam kena, ez êdî fam nêkena, nêşkena qisey bikerî kurmancî. No seba mi tenê zehmet o. Maya mi nîya kerdo, wîna kerdo. Yanî dew de dima ra uza de wendigeh xo ra estibî dew de. Nî wendigehê de ma tirkî musay, tenê çîyê xo xo vîra kerdî. Yanî ma raştê asîmîlasyonî ameyî uza de. Heme. Ya, dima ra ez şiya Stenbol, 1993 de şiya. Şiya Stenbol mi ziwanê xo ca verneda, ez ay vacî, ya ma qesey kerdêne. Unîversîte ra dima, yanî lîsans ra dima giran giran mi de hişmendîya mîyanneteweyî qewimîyayî, yanî virazîyayî. Çike ya mi ewna ke ma her çîyê xo tirkî kenê, yanî qiseykerdişê ma tirkî yo, kitabî tirkî, kovarî tirkî. Yanî mi ewna ke çîyêk ma xelet kenê, yanî xeletî esta cuya ma de. Giran giran mi dest pê kerd, ziwanê xo raver berd, verê cû mi pêro, yanî kirmanckîya Dêrsimî qisey kerdêne. Fekê ma mi qisey kerdêne. Zêde standartkî mi nêzanêne. Yew zî eksê ci, eke yew merdim standartkî qisey keno, ya mi vatê no çi qisey keno. Yanî mi vatên fekê ma başer o. Ya. Ma hemiyan de no bi yanî. No bî ya, no bî. Dima mi fam kerd ke nê standartîzasyon zaf muhîm o, çike eke standartîzasyon nêbîne ewro ez û tu ma yewbînî zaf xirab fam kerdêne, yanî zêde hûrî fam nêkerdêne. No ewro verê ma akeno, yanî rayîrê ma akeno. Nî semedî ra tenê katalîzor o yanî standartîzasyon. No baş bî, ez ay vacî. Dima ra xora mi standart, zazakîya standartkî ez musaya û mi dewam kerd. Ve werrekna mi kitabî binuştêne, mi kitabê xo tirkî nuştî, labelê hîrê çar serran o ez kirmanckî nusena, demê nêzdî de beno ke mîyanê di serran de di kitabê mi vecînê kirmanckî de. Yew tarîxê kurdan ser o, destpêk ra heta nika. Yew zî kokê zazayan ser o ez amade kena. Kirmanckî amade kena. Çike zêde kirmanckî çin o yanî. Tarîxê ma ser o ez. Yanî zaf zaf muhîm o, zaf nika ra to fîraz kena, yanî nika ra serkewtin wazena. Çiman ser o. Ya, herhalde. Belê. Belê, ti nika ma verî bernameyê sohbet kerd, yanî temaşekerdox bizanî. Wextê Sovyetan de, wextê dewleta SSCB, ma vatêne Sovyetler Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, Yewîya Sovyetanî, Cumhuriyet, Yewîya Cumhuriyetanî Sovyet ma vacî, yanî belkî kirdkî, kirmanckî. Ya, Yewîya Komaranê Sosyalîstanê Sovyetan zî beno. Belê. Verê ci partîyanê komunîst heme dinya ra wendekar şawit yanî uca. Û şinî uca de perwerde dîyenê, yanî wendenê. Zaf embazê ma yê doktor estî, muhendîs estî, yanî înan ku aborî wenda estî, rojnamegerî wenda estî. La wexto sîstema Sovyet xirab bî, ricîyay, a wexta pê no çî nimend, yanî ti sinî şî Rûsya, sinî şî Moskova? Ya ez nika Moskova ra verî ez şîya Îngilîstan, uza de mi va ez Îngilîstan de lîsansê berzî bikerî. Şîya uca, ay ra raver xora mi de, yanî derheqê sosyalîzmî de eleqe estbî. Labelê derheqê kurdanê Yewîya Sowyetan de ez nay vacî zêde çinî bî. Yanî mi zêde nêzanêne ke uza de kurdî zaf, yanî kurdan say kerdo, zêde zanayîş çinî bi mi de. Nay îtîraf bikerî. Mi Îngilîstan de vat ke nê, yanî îngilîzkî nêbeno. Ez derbazê Rûsya bibî, şêrî Moskova, uza de lîsansê berzî bikerî. Ez şîya Moskova, mi qeydê xo kerd. Unîversîte de yew cinî esta, mamoste, nameyê ci Yelena Nîkolayevna bî. A cinî par merde, a mamosteya mi bibî. Ay mi ra pers kerd, va ti ça ra yî? Mi va ez Tirkîya ra yena. Yanî va ti kam î hetê nasnameyê ra? Mi va ez kurd a. Yanî va ti Kurdistan ra yenî? Mi va ya Kurdistan ra yenî. Yena, vat zaf baş, vat ti çi wazenî, yanî bixebitî tîya de, lîsansê berz de kamcî babetî wazenî? Mi va, yanî sosyalîzm bibo. Mi va ez wazena sîstemê Sowyetan bixebitî. Ya vat çira sîstemê Sowyetan? Vat ez to rê çîyêkê bînî pêşnîyaz bikerî. Belê. Mi va çi yo? Vat kurdanê Sowyetan ser o bixebitî. Yanî sey ke no vat, mi ca de uca de, yanî ez şaş bîya. Yanî, ya, yanî o îlham bî seba mi, a cinî verê mi uca de akerd, vat ti kurdanê Sowyetan ser o bixebitî, çike vat zêde xebatî çin ê, cigêrayîşî çin ê, kes zêde nêxebitîyeno. Ti na babete bigî û nika ra dest pê cigêrayîşanê xo bike, lîsansê berzî de tezê xo bipawe. Mi zî qerar da, naye ra nêzdî 20 serr ravêr bî. Heta nika cigêrayîşê mi dewam kenê, mamoste. Belê, yanî meselê pekî burokratîk sinî hal bîn, yanî hetê burokrasîya, yanî bê problem merdim eşkenê şêro uca de lîsans û berz bikero? Nê, nê, burokrasî uza de astengî nîya, yanî tu asteng nêkenê, uza de eke tu wazenê eşkenê bikerê. Verê cû arşîvî zêde nêamêne akerdene, nika zî xo ra arşîvan zî kenê ya. Yanî mi tu astengîyêke nêdî. Belê, ya Ewropa de ewqas rehat nîyo tebî. Yanî na çî tema tabî zaf hîra ya. Uca tabî kurdolojî bi, yanî Petersburg de bi, hevir namê bajar Leningrad bi. O, yanî Moskova de bi. Pekî ti ey mamosteyanê kurdolojî o wext ra kes nas kerd? Qanadê Kurdo merdibi, birayê Celîl Ewropa de bî, ez texmîn kena o wext. Ya Zarê Yusupova estbî, demê mi de Zarê Yusupova. Xora a zî di serrî verî ay dinyayê xo bedilnay. Sewbîna o wext kam estbî mamoste? Şakirê Xudo? Emerîkê Serdar estbî hema zî. Emerîkê Serdar weş bî. Şakirê Xudo ti nas kerdan? Nê. Belê. Nê. O wext bi la o texmîn kena înan o wext yewna yo pa hasret yan înana yewna yo kom naybi re, teberê unîversîte de xebitîyaynî ey o wext. Ya, ya, mamoste. Yew zî Ezîzê Cevo esto, hema zî xora uza de ciwîyeno, lacê Cevoyê Emerî yo. Cevoyê Emer zî mamosteyê Ferîkê Usif, Amerîkê Serdar yo. Belê. Nika hema zî xora têkilîya ma esta. Ezîzê Cevo gege mi rê nuseno, ma gege tayî fikran danê genê, têkilîyê ma estê. Baş bî, yanî ez zaf keyfweş bîya, raşt yanî Rûsya, Moskova bibo, rixmê her çî uza de êdî pergal, pergalo newî yo, pergalo lîberal o, pergalo sosyalîst nîyo. Ez bi xo sosyalîst a, yanî hetêk ra merdim xemgîn beno, hetêkê bîn ra zî uza de meraso pîl esto yanî seba kurdan. Belê. Ganî yo ku ma çîyêk bikerê yanî. Tabî o rid ra mi va, yanî kurdolojî ucay wextê Sovyet zaf zaf giring a. Wextê çarîye zî giring a, ma enê çarîye ser o qisê bikerê. Belê, nika ma tarîx ra behs bikerê o wext. Yanî tayê ini pêra zaf malumat vila bîyo, neşir bî, kitab neşir bî, an zî êdî binê eşkera yo ke kurd, yanî rewna uca de ciwîyenê, tarîx de kurd uca de bî. Ancî zî ma wazenê to ra goşdarî bikerê. Tarîx kurdan uca de, yanî çi wext dest pê keno, kamca de bî yena zaf? Ya. Nika Mîyanê cigêrayoxan de, yanî her tim guman kenê ke seke, yanî qaso ke tarîxê kurdan serra 19 ra dest pêkeno. Ez vana na hişmendî yan no fam zêde mentiqî nîyo, çike ayra ra ver zî kurdî uca de bî. Yanî Başûrê Kafkasya de tarîxê kurdan xeylê kan o, ken o. Ez ay vacî, mîsal Medya, yanî Împaratorîya Medya, yanî dewleta Medya a coğrafya de estîbî. Yanî Başûrê Kafkasya mîyanê sînorê Medya de bî. Ganî o ke ma nay bizanê, çike o sînorê Medya Bakur de heta koyanê Elbrûzî şîyîne, derg bîyîne. Yew zî heta Hezarê de, deryayê Hezarî zî derg bîyîne. Coka uza de qetî yew meras esto, merasê Medan esto. Medan ra dima zî yew dewleta bîne esta. Albanya, yanî Albanyaya Kafkasya esta. Na dewlete zî xora nêzdî 1000 serrî uza de mende, serdest bî. Peynîya na dewlete de yew xanedanî esta, nameyê ci Mîranî, Mîranî vanê. Nika na xanedanîya Mîranî muhîm a, ganî o ke ma na xanîye ser zêde bixebitî. Hema zî zêde çimeyî çin ê, la nusîyeno ke, yanî yeno îdia kerdene ke na xanedanî xanedanîya kurdan bî, î xirîstîyan bî, ez ay vacî, xirîstîyan bî. Ya, paytaxtê Albanya, Albanyaya Kafkasya Berde bî. No tenê muhîm o, çike Berde hema zî esto Azerbaycan de, no bajar, şaristan. Yanî nî bajarê de merasê kurdan ez vana esto, ganî o ke uca de tayî cigêrayîşî bêrê kerdene, cigêrayîşê arkeolojîkî. Uca de ma beno ke resenê tayî çîyanê newîyan. Berde dima ra, yanî na dewleta Albanyaya Kafkasya dima ra Berde paytaxtê Deysemîyan bî. Deysemî seserra newînî de reyna zî Başûrê Kafkasya de amey awan kerdene. Na xanedanî, xanedanîya kurdan a. Kurdan na xanedanî uza de awan kerde. Yanî xanedan dewlete bî, Berde uza de paytext bî. Reyna zî ma nameyê Berde seserra 10in de vînenê. Uza de raştê nî nameyî yenê. Senên artêşa Rûse, artêşa Rûsan seserra 10ine de hêrişê Berde kerd, o wext Berde binê bandorîya serdestîya Salarîyan de bî. Mîyanê Salarîyan de Kurdî estîbî, yanî leşkerê kurdan estîbî. Gama ke Rûsan hêrişê uzan kerd, Rûsan û kurdan şer kerd. Yanî hemverê yewbînî şer kerd. Nika no muhîm o. Çira muhîm o? Arşak Polatyan, yanî tarîxnas beno ke şima zî zanê. Erê, belê, belê, Arşak Polatyan nas kena. Ya, ya, o vano ke no tarîx, yanî 943 û 44. Yanî no tarîx o ke artêşa Rûsan hêrişê uzayî kerd, no tarîx destpêkê têkilanê Rûsan û kurdan o. Belê. O muhîm o yanî. Ya, dima ra, ya, dima ra kurdan uca de reyna Başûrê Kafkasya de dewletê bînî nayî ro awan kerdî. Mîsal Şedadî, mîsal Revadî. Yanî ma gama ke qalê Revadîyan kenê, tîya de ganî yo ke ma qalê Selahaddîn Eyyûbî zî bikerê. Tabî, tabî. Tabî. Pekî, Rewadî û Şedadî, yanî cîya cîya yê, tayî vanê Şedadî zî kunê mîyanê Rewadîyan. Yanî tarîx de cîya cîya asenê, hema mamoste ez nayê vajî, yanî nika şarê Şedadîyan û şarê Revadîyan kurd bî, ferq çin o yanî. Teyna uca de, ya, teyna uca de nameyo ke a xanedanî geno binê bandora xo cîya yo. Hukimdar, keyeyo hukimdar cîya yo. Ya, ya. O, yanî, çike şar o şar o. Yanî şar zêde uca de nêbedilîyeno. Cîya nîyo. Tabî, tabî. Ya. Coka Revadî tenê muhîm î, çike kokê Selahaddîn Eyyûbî zî resenê na xanedanî. Belê. Nika tayî vanê ke Selahaddîn Eyyûbî kurd nîyo, yanî nî bi taybetî Tirkîya de propaganda kenê. Tabî. Nika namê kalikê bapîrê Selahattîn Eyyûbî ez to ra çî vacî o ti dom bikerê. Yanî mesela enteresan o. Mi ra verîn wexto ez ortaokul an jî lîse de bîya, mi yo, yanî kitabê Seyîd Qutub wend. Kitabê Seyîd Qutub de, yanî nusîyabi ke Selahattîn Eyyûbî kurd o. Yanî Seyîd Qutub o wexton nuştibi ke Selahattîn Eyyûbî kurd o. Ti binê behsê keyê Selahattîn bikirê o wext ya ma rê. Ya, hem Seyîd Qutub û hem Alî Beyyûmî xora Nûbihar de kitab vecîya derheqê Selahattîn Eyyûbî de, yanî Eyyûbîyan de Alî Beyyûmî zî zaf çimeyo muhîm o. O zî nuseno, yanî vano nameyê kalikê Selahattîn Eyyûbî hêya Şadî bîn Merwan, nameyo ci yo bîn Şadî el Kurdî. Nameyê kalikê Selahattîn Eyyûbî. Yanî êdî yanî ma çira senê vazê ke Selahattîn Eyyûbî kurd nîyo. Yanî nameyê ci Şadî el Kurdî yo yanî. Nî semed ra keyeyê Hezbanîyan ra yeno, keyeyê Hezbanîyan ra Selahattîn Eyyûbî Tîkrît de xo ra ame dinya, 1138 de xo ra Necmettîn Eyyûb, yanî babî ey uca ra vecîya şî Zengîyan reyde. Nî Tirkî estê, Tirkan reyde uca de hemkarî kerde xeylê wext. Dima ra Selahattîn Eyyûbî û apê ci Şîrkux esto, şinê Misir, Misir de xo ra hîlafetê Fatimîyan uca de qedîna. Badê ke no hîlafet uca de qedîya, xo ra dewleta Eyyûbîyan ame awan kerdene. Yanî bi kilmî ma nî çîyan eşkenê vazê. Tabî no tarîx tenê xorî yo. Mi derheqê Selahattîn Eyyûbî zî ziwanê ma de, yanî kirmanckî de mi yew meqale nuştibî. Na meqale zî ez tîya de vacê mamostî. Temaşekerdoxan ra vacê wa Google de bigerî biwanî, yanî kam ke meraq keno kî her kes. Ya ma xebûn de ma weşanayî na meqale. A meqale de tenê uca detay estê, yanî ça ra yeno, çi yo, nameyê kalikê ci, tenê uca de zanayîş estê. Dima ra ma dewam bikerê. Ya. Heme behsê Rewadîyan û Şedadîyan binêna hîra bikerê yanî. Uca yanî heme hetê sosyolojî ra, aborî ra heta çi wext hukm kerdo, a wexta pê se bîyo. Ya Revadîyan tabî mamoste, tayî vanê ke Erebî, nika Revad bîn el Esd, yanî heya endamê eşîra Ereban o. Yanî El Esd, nam, ju eşîr esta, nameyê ci El Esd o. Labelê cigêrayoxî nî çîyî bînî nêgenê, yanî bala xo nêancenê çîyî bînî. Seke ma vat, yanî heya beno ke Revad bîn El Esd Ereb beno, şar kam o yanî? Şaro ke na xanedanî de ciwîyeno. Yanî şar zafanî kurd ê. Belê. Ya, ganî yo ke ma nay vazê tîya de, no zaf muhîm o. Xora Revadîyan 951 de heta 1071 a hereme de, yanî Başûrê Kurdistanî de, Başûrê Kafkasya de serdest bî. Ya, Şedadî zî xora mîyanê nî serran de bî. Çîyo bîn esto, nî xanedanî, nî xanedanîyanê kurdan zaf rey raştê zulmê Selçukîyan amê. Yanî tirkan amê. Yanî ka ewro tirkî vanê ke ya kurdî nêzanê dewlet biyarê awan bikerê. Tarîxê kurdan de dewlete çin a. Yanî nî çîyan zaf vanê. Ê xora şima destûr nêdo ke kurdî xo rê dewlete biyarê meydan. Her ca de pirnikê kurdan vero vecîyayê. Her ca de, yanî Merwanîyan, mîsal tîya de Merwanî estibî. Yanî Amed de seserra 11inî de, 12inî de, tîya de zî ma vînenê. Tuğrul Bey bibo, Alparslan bibo, ê bînî bibê, her tim hêriş kerdî vera Merwanîyan. Yanî nêverdayî ke tîya de dewlete bibo. Yanî hem destûr nêdanê, dima ra zî vanê ke, ya. Kurd vanê duşmin ra lome nêbeno. Ya, narê zî vanê, kurdê, îşte, kurdan de qabiliyet çin o, kurd nêeşkenê xo îdare bikerê. Hele ti destûr bide, hele ti asteng meke, ma bivênê, yanî xo îdare kenê yan nêkenê. Nêkenê, tabî, tabî. Evet. Ya. Ya o psîkolojîk yo herb o yanî. Tabî kî, elbet kî meqsed verba dewletbîyayîşî, verba xo îdarekerdişî, verba erdê xo ser hukimranbîyayîşê kurdan vejîyê. Elbet çîyo winayîn vanî, çi heyf ke zafê kurdanê ma, ma hema qic bî, wexto ma dehwa, yanî Kurd û Kurdistan kerdêne, pîlanê ma vatêne, yaw çirey tarîx de dewletê kurdan nêbîya, şima sinî dewlet awan kenî. Herbo psîkolojîk o. Esto, ya, ya, o esto. O, nî, xora coka ma bawerîya xo vîndî kerda, coka. Tabî, tabî. Vîndî kerde. A, nika na seserre de hêvîya mi zaf pîl a, gird a. Yanî ma do qetî biresê yew statuyêk biresê. Hela bivînê mamoste. Belê. Ya. Nika Başûrê Kafkasya de, ez bale biancî çîyê bînî, Revadîyan ra dima kurdî binê serdestîya di şaran de mendê. Yanî yew ma xo ra vat tirkî, yew zî farisî. Binê serdestîya farisan de zî mendê yanî. Nika seserra 16inî de mîyanê dewleta Osmanîyan û Îranî de şer qewimîya. No şer, yanî 1578 de heta 1590. Şer bî 12 serrî. No şer tenê muhîm o, çike kurdî hetê dewleta Osmanîyan de tewrê şerî bî. Başûrê Kafkasya de. Tewrê nî şerî bî û uca de xora dewleta Osmanîyan serkewtî bî peynîya şerî de. Yanî hema hema a coğrafyaya Başûrê Kafkasyayî girewte binê bandora xo, î kurdî nî şerî ra dima uca ra nêagêrayî. Uca de mendî. Coka tayî cigêrayê xo Rûsî, ma vacî arkeolog esto, etnograf Çursîn esto, arkeolog Piçilîna esta. Î şîbi Kurdistanê Sûrî 1920an de, dew bi dew uca de gêrayî, dewican reyde qisey kerdî, dewican na mesela ci rê vata. Yanî vatê ke ma seserra 16in de amey tîya, ma tepîya, yanî apey nêagêrayî. Belê. No zanayîş zî esto, ma nay bizanê. Yanî gama ke xora demê ameyoxî de ma qalê Kurdistanê Sûrî kenê, o zî ma na mesela, na babet tenê uza hîra bikerê. Yew zî çîyo bîn esto, o zî seserra 18inî de reyna çîyo bîn esto. 1715 de yew Îskoç esto, doktoro Îskoç û seyyah. Qerar deno şino Îran. Raywanî serûber keno. 30 serran uca de gerayîş serûber keno, raywanîya xo. Gama ke şino Îran, uca de ewneno ke Farisicî herêma kurdan, yanî Başûrê Kafkasya de cawo ke kurdî findenê, na herême sey Kurdistan pênas kenê. Belê, yanî o wext Faris uca ra vanê Kurdistan yanî. Kurdistan vanê. No tenê muhîm o, çike Yewîya Sowyetan de gama ke Kurdistano Sûr ame awan kerdene, no name uca de îlham bî. Yanî no name uca de eynî mintiqa ya. Mintiqaya Laçîn, Laçîn o dormarê. Laçîn, Qubatlı, Kelbecer, Zengîlan. O wext rejîmê Sowyetan, yanî îdareyê Sowyetan de xora no fam estbî. Yanî înan zanayêne ke na herême verê cû tarîx de sey Kurdistan ameyêne pênas kerdene. Ya, ya, coka ra nameyê ucay Kurdistano Sûr nayî pira, ma nayî zî bizanê. Mîyanê kurdan û rusan de têkilîya aktîfe gama ke Rûsya Gurcistan îlhaq kerd, yanî îşxal kerd, dest pê kerd. 1801 de. Belê. Ya, 1801 de Rûsya hêrişê Gurcistanî kerd. Gurcistan girewt binê bandora xo, îşxal kerd. O wext têkilîya kurdan û rusan aktîf, bi hawayêkê aktîfî dest pê kerd. Ma wîna eşkenê vacê. Dima ra xora Rûsya Başûrê Kafkasya de polîtîkaya hîra bîyayoxî uza de arde ca. Yanî waşt ke erdê xo, herra xo tenê hîra bikero. Ya, Başûrê Kafkasya de. 1803 ra heta 1813 mîyanê Rûsya û Îranî de 10 serrî, nêzdî 10 serrî, 12 serrî Şer qewimîya, uza de peyda bî. Peynîya nî şerî de yew peymane ame îmzî kerdene. Peymana Gulîstanî. Goreyê na peymane Karabax, Bakü û Gence kewtî destê Rûsan. Cuwa ver binê destê Îran de bî na mintiqa? Ya, binê de, ya, destê Îranî de bî, Kaçaran de bî. O wext xanedanîya Kaçaran estîbî, destê înan de bî. Nî cayî kewtî destê Rûsan, seke kewtî ci, yanî derbazê Rûsan bî, nî cayan de xora Kurdî zî ciwîyenê, î Kurdî zî kewtî binê bandora Rûsya. Xora 1807 de, yanî gama ke o şer qewimîya, yew merdim esto, Mehmet Sefî Sultan. Binê serkêşîya ey de 600 keyeyî ameybî Qarabax. Nî keyeyî pêro Kurd ê. Ameybî Qarabax, ê se bî, ê Kurdî uca binê bandora Rûsya de mendî. Dima ra Rûsya, yanî dima ra di cay mendî. Rûsya waştêne ke nî di cayan zî îşxal bikero. Yew Revan, yanî Erîvan, dideyin Naxçivan. Nika nî cayan de zî Kurdî zaf ê. Xora zafane nî cayan de ciwîyêne. Yanî hem Revan de hem Naxçivan de. Rûsya waşt ke Kurdanê nî cayan reyde têkilîyan virazo. Na çerçeve de Tsitsianov esto. Tsitsianov ame wezîfedar kerdene bi destê Rûsan. Tsitsianovî bi taybetî waştêne ke Kurdanê Revanî reyde têkildar bibo. O wext Revan de serekê Kurdan Hüseyin Axa bî. Hüseyin Axayî Çong Deve vanê. Namê pîyê yî Şemdîn Axayo pîl o, Şemdîn Axayo gird o. Nî semedî ra nameyê keyeyê Hüseyin Axayî Şemseddînovî vanê. Şemseddînov. Ha, uca de wina vanê. Ya, wina vanê. Ya, Rûsya de zî, xora Tirkîya de şima zanê, nî serranê peynan zaf kitabî vecîyayî, bi taybetî Rohat Alakomî vetî, meqalayî nuştî. Qaso ke ez zana, xora ez zana, yanî Rohat Alakomî. Gelo enê Burukî? Nê, Burukî nî, eşîra înan cîya ya mamoste, Redkî. Eşîra Redkan vanê, Redkî. Ha, belê, tabî, tabî, Redkî zî zaf. Ya, Redkî bî. Hüseyin Axayî rê Tsitsianovî zaf uza de tayî hewldayîşî kerdî. Yanî vat ke bê ma qesey bikerê. Hüseyin Axa uza de bêveng mend. Tede mend, yanî teredut kerd. Teredut kerd, nêwaşt uza de têkilîyan virazo, çike Hüseyin Axa zêde xo ra bawer nêkerdêne, yanî Rûsya ra bawer nêkerdêne. Vatêne ke gelo Rûsya nî şeranê bînan de do serkewte bibo yan nêbo. Çike eke serkewte nêbeno, rîsk beno seba Kurdan. Hüseyin Axa dûrî mend. Ya, dûrî mend. Peynî de Rûsya 1826 de heta 1829, 30 serrî mabênê Rûsya û dewleta Osmanîyan û Îran de şer bî. Tam 30 serrî şer bî. 1828 de peymana bîne ame îmzî kerdene. Peymana Türkmençay. Na peymane muhîm a. Çike goreyê na peymane Revan, yanî Erîvan û Naxçivan derbazê Rûsya bî. Belê. Derbazê Rûsya bî, ê Kurdê uzay zî derbazê Rûsya bî. Nika Kurdî derbaz bî, labelê tayî Kurdî tersêne. Çira tersêne? Çike, yanî, Împaratorîya Rûsya Xirîstîyan a. Xirîstîyan a, tabî. Kurd misilman ê. Ya, ê zî musliman ê, xo bi xo, yanî, guman kenê gelo demê ameyoxî de vera înan teda beno yan nêbeno. Ya, Ivan Schopen vano ke no dem, vano Erîvan de 3000 keyeyê Kurdan estê, 3000. La vano gama ke Erîvan, yanî Revan kewt destê Rûsan, î keyeyî, hûmara keyeyan kêmîyayê. 800 keyeyî mendo uza de. 800 keyeyî. Î keyeyê bînî tersê vejî. No muhîm o. Nika Hüseyin Axa zî zaf terseno. Hüseyin Axa hetê îtîqat ra nê, hetê îtîqat ra nê terseno. Hüseyin Axa vîneno ke Rûsî Erîvan de populasyon, yanî nufusî uza de vurnenê, bedilnenê. Ya, Armenîyan anê uza de ca kenê. Û hûmara armenîyan zêdîno, roce bi roce, serre bi serre. Huseyîn Axa peynî de vano ez se bikerî, wîna nêbeno. 2000î keyeyê xo gêno, merdimanê xo gêno, Erîvan ra vecîno, şino hetê dewleta Osmanîyan. Ay keno, nî şerê de mamoste ganî yo ke ma qalê yew merdimê bînî bikerê. Belê. O zî Mîrza Axa o, Mîrza Axa. Mîrza Axa o wext hetê dewleta Osmanîyan de yo, serekê Rindvanî yo. Rindvan, yanî mîyanê sînorê Sêrtî de, sancaxê Sêrtî de bî. Serekê Rindvanî yo, labelê bi xo Êzîdî yo. Êzîdî yo, coka mîyanê ey bi dewleta Osmanîyan de hemberî estbî, dişmenî estbî. Belê. Yanî dewleta tirkan zulm kerdêne, teda kerdêne. Mîrza Axayî vat ez se bikerî, vat qinê Rûsî yenê tîya, yanî hêriş kenê, raver şinê, ez înan reyde çîyêk bikerî. Xora î ewna ke eşkera artêşa Rûsan Bazîd de xeylê serkewte ya, o merdimanê xo şiraweno fermandarê Rûsan, o wext Paskevîç bî, yew zî Pankratyev esto hetkarê ey. Di hîrê rey wazeno ke têkilî virazo, serkewte nêbeno, çike mektuban amade keno, bi destê armenîyan şiraweno. Uca de o wext di armenî estibî, Kirakos Arakelo, yew zî Petros Xazarov. Xora armenîyan hetkarî dêne Mîrza Axa. Yanî mîyanê armenîyan û êzîdîyan de, Ridvan de paştî dayîş estibî. Nî mektuban şiraweno, mektubî şinê, uca de tirkî î mektuban gênê, destûr nêdanê. Rey wîna bî, di rey wîna bî, hîrêyin de mektubî resay zî, la nika zî herey mend. Çira? Çike mabênê Osmanîyan û Rûsan de Peymana Edirne ameyî îmzakerdene. Ya, Peymana Edirne. Coka Rûsan vat ke ma rî na peyman ra nêeşkenê çîyêk bikerê, nêeşkenê ke hetkarî bidê to. O Mîrza Axa peynî de Amed de 1937 de ame kiştene, ez ay vacî. Belê. Ya. Dima ra nî têkilîyan dewam kerd. Şerê Kirimî. Şerê Kirimî estbî nafa. Gelo ma enê, yanî nika jî Êzidî uca de zafê ma zanî. Nê Êzidî, yanî çi wext şî uca de bî Êzidî, tayî van hetî Şengal ra şî, gelo, yanî nayê ser o eşkenê to vajî? Mamoste, ya nê Êzidî tîya ra zî zaf şî. Ez vaj hem Qers ra zaf şî. Xora Qers ra 1918 de şima zî zanê tirkan hêrişê Qersî kerd. O wext Kazim Karabekir estibî. Zaf Êzidîyan uca ra koç kerd şî. Mîyanê înan ra xeylê nuştoxî vecîyayî Yewîya Sowyetan de. Hecîyê Cindî bibo, Cerdoyê Genco, Casimê Celîl, Celîlê Celîl. Zaf merdimî estê Êzidî, mîyanê Êzidîyan ra. Yew zî tayê Êzidî 1820an de, 30an de şî Rûsya. Çike seke Homa mi vat, yanî Mîrza Axa Êzidî bî, ê Êzidîyê Rindvanî raştê zulmî amêne. Yanî Rindvan ça de yo, kotî de yo, mîyanê Sêrtî de yo. Belê. Yanî herra dewleta Osmanîyan a. Ê nika uza ciwîyenê, hem dewlete zulm kena, hem zî kurdê muslumanî kenê. Elbet. Yanî î zî kenê vera înan. Êzidîyan, Êzidî neçar mendî, cayê xo bedilnay. Mîsal, yew merdim esto, hema zî mi vat Ezîzê Cevo, ê mi rê vatî, zelal kerdibî. Vat, keyeyê mi 1820an de Amed ra şîyo. Tîya ra şîyo yanî. Belê, belê. Yanî zaf cayan ra, Amed bibo, pêro Kurdistan ra ez vana Êzidî zaf şî, yanî bar kerdî şî hetê Rûsya. Çike uca seba înan cayo ma vacî asayîşin bî, yanî asayîş eştîbî. Êzidî, mabênê Êzidîyan û Xirîstîyan de goreyê muslumanan têkilîyê başêr estîbî. Yanî ma na rastî qebul bikerê. Belê, belê. Belê, herbê Qirim ra tu behs kerdêne. Ya, nika şerê Kirimî xora şima zî zaf baş zanê, çike şima zî zaf xebitîyayê na babete ser o. 1853 de dest pêkerd, 30 serrî uza de ramîya. Nî şerî de tayî kurdî Tayî kurdan paştî da rûsan. Înan ra yew Cafer Axa o. Seke mi hema vat, Huseyîn Axa şî, herinda ey Cafer Axa ame. Gulî Cafer Axa. Yanî serekê Redkan, eşîra Redkan, êdî Cafer Axa bî. Cafer Axa û birazayê ci esto, Ahmet Axa, binê serkêşîya înan de di mufrezeyî virazîyay. Nî di mufrezeyan şer de paştî day artêşa rûsan. Yew zî Qers de yew merdim esto, Qasim Han. O kî serekê kurdanê Karsî yo. Qasim Hanî zî paştî de rûsan. Nî şerî de bi taybetî tayî kurdî sey tepişti şî hetê Rûsya. Yanî sey tepişti, sey esîr şî hetê Rûsya. Belê. Ya, ganî yo ke ma na babet ser o tenê finderê, 1855 de aşma Sibate de 104 merdim sey tepişti şino Rûsya. Ay ra aşmê dima, mengê dima, yanî Adar de 64 merdim sey tepişti şino. Mîyanê nî merdiman de nêzdî heme hema 100 kurd, 100 merdim kurd bî. Belê. Yanî 100 kurdî sey tepişti şî Smolensk. Gelo heme, yanî ti zanî yanî îşte Peter Dek ser xebitîyaya, heme esîrî Osmanîyan Smolenskî de ca bîyê an tenê yew qisimê înan îta de ca bîyo? Nê, heme Smolensk de nika çar o wext Nîkolay bî, Nîkolayo yewin bî. Nîkolay bi rastî Nîkolay vat ke, yanî uza de yew qerarname vet, vat eke tepişteyê esîrî yenê hetê dewleta Osmanîyan ra berê Tula, Tula esto, bajar, yew zî berê Orel, Aryol vanê, Rûsya Aryol vanê, Orel, yanî di cay. Yanî Smolensk çinî bî. Tepiştey, hûmara tepişteyan uza de zêdîyayê. Yanî berdî Tula, berdî Orel, berdî Tula, berdî Orel, êdî ca uza teng bî. Qîm nêkerdêne. Dima ra ewna ke ca çin o, reyna îdareyê çarî vat ke ma cayê bînî nînan rê uca de virazê, î tayî tepişteyan şirawitî Smolensk. Yanî Smolensk de yew bajar esto, Roslav. Şirawenî uca. Belê. Ya, şirawenî. Smolensk mintiqaya, herêma, Roslov bajar o, wina nîyo? Smolensk eyalet o, gubernya vatêne o wext. Eyalet o, yanî teyna bajar nîyo, şaristan nîyo. Roslav bajar o, yanî girêdayî eyaletê Smolenskî yo. Ya, Roslav, benê uza, uza de ca kenê, nika zanist de, yanî ma vacê cigêrayoxî her tim vanê ke Peter Lerch bi destê Akademîya Zanistanî Rûsya ame wezîfedar kerdene, şî uca Roslav, mîyanê kurdan de hîrê aşmî uca de cigêrayîş kerd, derheqê înan de kitab nuşt. Yanî bi kilmî wîna vanê. O xina ke ey ra ver yew merdimo bîn esto uca de cigêrayîş keno. Uca de. Ya, namê î Konstantin Mikeşin o. Konstantin Mikeşin. Nika Konstantin Mikeşin mamoste yo. Ê bajar de, uza de yanî ciwîyeno. Belê. Nika zano ke uza de kurdî estê, tepiştey estê, rozêkê qerar dano vano ez şêrî mîyanê nînan de tenê çimdarî bikerî. Yanî gelo nî kam î, ça ra amê, uza de mîyanê înan de xeylê, yanî çend aşmî uza de maneno, çimdarî keno, cigêrayîş keno û 1855 de meqale nuseno. Na meqaleya Konstantin Mikeşinî rojname de weşanîyena. O wext Severnaya Piçila vanê, yanî namê rojname Severnaya Piçila. Tirk, Zazakî de Mesa Bakurî. Belê. Namê rojname. Uza de na meqale vecîna, Mikeşin vano ke, vano mîyanê kurdan de îtîqat zaf qewetin o. Vano nî kurdê tîyayî zaf îtîqatê xo berz o, musluman î, vano her roz nimaj kenê, her roz zaf bawerîya xo zaf berz a. Yew zî vano ke, vano ez rey şîya, di hîrê kurdî serê Kağıdı de resmê Hezretî Muhammedî viraştê. Resmê î viraştê. Kes nêviraşto. Raşta. Resmî viraştê, çimî viraştê, vano çimî viraştê, lewî viraştê, paç kenê. Nika no seba mi zaf balkêş bi, çik ewro yanî gam ewro şima heta ewro zî nîno viraştiş. Ha, ewro ma nêşkenê virazê, yanî ke yew merdim ewro virazo. Ya qedexe kîşenê yanî. Ez şaş bîya, ey kurdan uca de resmê yanî Hezretî Muhammedî viraşto, no zaf zanayîşo balkêş bi seba mi. Yê zî çîyo bîn esto uca de, reyna a serre yanî 1855, 18ê Temmuzî de yew şewat vecîno uca de, Roslav de. Şewat vecîno, no şewat xeylê hîra beno, tesîrdar beno bajarî ser o. Kurdî, kurdê ma, kurdan uca de zaf hetkarîya girdi kerda rusan rê. Seba nî hewna kerdişê şewatî zaf hetkarîya girdi kerda. Yanî coka nameyê kurdan o wext î serran zaf namdar bîyo. Yanî her kes qalê kurdan keno, vano nî kurdî çiqa xirtî, çik yanî şewat vîco yardim kenê, hetkarî kenê. No zî tenê muhîm o. Xora ey ra dima, yanî Mîkeşîn ra dima, yew zî birayê Mîkeşîn esto mamoste, ez ayî kî vacî. Belê. Mîhaîl Mîkeşîn. Mîhaîl Mîkeşînî zî derheqê kurdan de zaf resimî viraştî. Ganî yo ke temaşevanê ma nî, temaşevanê ma nî zanayîşî bizanê. Ya. Ey ra dima belê çi, mi va ma belkî kurdolojî ser o vindere, yanî wina ayseno ke ma kurdolojî verdinê yewna yew bername. Ma no kronolojîyê tarîhî heta herbê dinya ê yewin bîyarê. Xwu çî Peter Lerch vano mi yo rojname de, yanî wendo ke îşte kurd estî Rostov de, aye ser o. Beno ke na rojname mamoste. Ya, mumkun o ke înan ra, en meqaleyê înan, çîyê înan wendo yanî. Beno ke no yo, ya. Belê, belê. Ya mamoste. Ma dewam bikerê, çike zêde dewê ma zî çin o. Şero bîn şerê 93 yo, yanî 1877 û 78 de dest pê kerdibi. Mîyanê dewleta Osmanîyan û Rûsya de. Ez texmîn kena tirkî vanê 93 harbî. Ya, ya, şerê 93, ya. Belê. Ya, nî şerî de di hîrê merdimî zaf balkêş ê, ma tenê qalê înan bikerê. Yew merdim Fethî Bey o, yanî kalikê Kinyas Kartalî yo, eşîra Birukan ra. Ha, îta de Birukî yenî meydan yanî. Ya, ya, uca de Birukan, eşîra Birukan uca de rol kay kerd. Kay kerd, labelê Fethî Bey paştî day Rusan. Nika Kinyas Kartal şima zî zanê, î paştî den dewleta Tirkan. Belê. Xora siyaset kerd, parlamenter bî, demê Komara Tirkan de. Labelê kalikê ci paştî da Rusan. Nî şerî de binê serkêşîya ey de yewîya leşkerî virazîyay. Kinyas Kartal vano kalikê mi birastî, yanî paştî nêdêne Rusan. Yanî o vano ke gama ke tewrê şerî bîyo, Kinyas, eminî Fethî Bey uca de ferman do leşkeranê xo, vato ke, vato bizan ra piro de, mîyan ra mede piro. Yanî tîya de bizî o vano, yanî Kinyas Kartal vano, bizî Rusî, mî zî Tirkî. Ha, belê. Ha, nêzana, merdim yanî bawer keno yan bawer nêkeno, nêzana. Yanî mumkun o, mumkun o siyaset kerdo. Her wext beno siyaset. Ya ez zî bîyan fikrîyena, çike o tenî sozdar bî vera dewleta tirke. Îtaat, îtaat. Yanî ez xelet nêbî, Kinyas Kartal Bolşevîkan ra remayo amayo. Yanî ya, ya, Bolşevîkan ra remayo. Yanî Menşevîkan de, an zî mîyanê Çar de rutbeyî falan est bo yanî. Ya, ya, rema, xo ra rema, derbazê hetê tirkan bî. Evet. Ya. Nî şerî de yew zî lacê Cefer Axayî esto, Eyûp Paşa. O merdim zî zaf binîqaş o, binîqaş o, çike reftarê xo tenê uza de ecayîb bî. Keyeyê Cefer Axayî her tim vera îdareyê Çarî o dem sozdar bî, yanî mabeynê înan de sozdarî estî bî, yanî zaf nêzdî bî. Eyûp Axayî desinde qerarê xo bedilna. Yanî bî Eyûb Axayî waştişname rusnê dewleta Osmanîyan rê, vat ke ez êdî wazena ke bêrî hetê şima. Belê. Dewleta Osmanîyan qebul kerd, îdareyê Osmanîyan qebul kerd, vat bê, ci rê aşmê de 1500 quris pere day. O şî Bazîd, uza ra şî Wan, Wan de cayê xo girot. No reftar Sey cografî inî wird eşîr kamca de bî? Ma vac Hurikî kamca de bî, Cafer Axay kamca de bî? Cafer Axa o wext Rûsya de, yanî hetê Rûsya de bî. Eyûb Paşa zî uza de bî. Yanî cografî Erîvan de bî. Î Erîvan de bî. Ya. Erîvan de bî. He, Erîvan de bî. Nika Eyûb Paşay no qerar da, no reftar zaf ame nîqaş kerdene bi destê Rûsan, çike Rûsan guman kerd ke Cafer Axa êdî paştê nêdano Rûsan. Seba Cafer Axay no rîsk bî yanî. Cafer Axa zî xo ra uza de şaş bî, vat, nî lacê mi çira, no lacê mi çira nîya keno? Lacê yî goşdarî nêkerd, qerarê xo da, derbazê dewleta Osmanîyan bî. No esto, Cafer Axay, derheqê Cafer Axay de mamoste, yanî redkanijî ge-ge guman kenê ke Cafer Axa kîşîya. Çike rîyê reftarê Eyûb Axay ra vanê ke kîşîya bi destê Rûsan. Belê. Nîya, nay vanê. Nika ma tenê nay zelal bikerê. Çike serrêkê verî ma resayî yew belge. Belê. General esto, Amîr Axvarî, yew general. No general derheqê mergê Cefer Axayî de ma rê tayî zanayîşan dano. Belê. Vano ke gama ke Cefer Axa merd, vano ez dor kîşta ey de bîyo. Kîşta Cefer Axayî de bîyo. Belê. Vano Cefer Axa zaf nêweş bî. Vano ma venda yew doktorî, doktor ama, doktorî Cefer Axayî ra ewna, vat Cefer Axa êdî çareserî çin a. Doktorî uza Cefer Axayî rê vato ke ez to rê çîyêk peşnîyaz kena. Vato çi yo? Vato şerab bişime. Cefer Axayî rê vato. Belê. Cefer Axa şaş bî, vato ya şerab tu beno, vato yanî şerab ez senîn bişimî? Yew zî tenê yanî Îslamîyet zî esto. Yanî rî Îslamî ra tenê terseno. Peynî de şerab şimeno, reyna zî xo nêxelesneno, ma ay vazê. Belê. Yanî 11ê adara 1877 de Cefer Axa mireno, nêkişeno. Belê. Kiştiş çin o, yanî redkanijî nay bizanê, goreyê nî belgeyî ma nêeşkenê vazê ke Cafer Axa kişîya. Belê. Ya. Dima ra mamoste nî şerî de yew merdimo bîn esto, o de Şêx Ubeydullah o. Şêx Ubeydullahî uza de zaf rolo muhîm kay kerd. Nika dewleta Osmanîyan ewna ke Şêx zaf rêzdar o. Mîyanê kurdan de, mîyanê şarî de rêzdarîya Şêxî esta. Qewetê xo esto, hêzê xo esto. Belê. Waşt ke, yanî îdareyê tirkan waşt ke nî hêzê Şêxî uza de bişuxulnê. Şêxî rê vatî ti uza de yewîya leşkerî awan bike. Şêxî na yewî awan kerde, nameyê ci Yewîya Wanî bî. Şêxî awan kerde, labelê Şêx qetî nêwazeno ke na yewî vera Rûsan bişuxulno. Şer, belê. Yanî şer nêwazeno bi Rûsan. Şêx nay nêwazeno. Xora babîyê Şêxî Şêx Taha zî, ey zî nêwaştêne. Belê. Şêxî de plano bîn estbîyo. Yanî Şêxî vat ez na yewî virazî, vat demê ameyoxî de eke munasîb beno ez do na yewî vera dewleta Osmanîyan û Îranî bişuxulnî. Belê. Yanî o wext amadekarîya xoverdayîşî kerdîbî. Belê. Ma nay bizanê, xora şer de yanî şerî se kerd Kurdistan de, uza de xizanî xorî kerde, feqîrî xorî kerde, Belê. dizdî xorî kerde. Her çi uza de xirabî bî, Şêx Ubeydullahî dî ke êdî rayîr çin o, qerar da 1880 de dest pê xoverdayîşî kerd. Kerd, waşt ke Rûsan ra hetkarî bigêro. Yew merdimê xo esto, şirawit Wan, hetkarê konsolosê Wanî estbî, nameyê ci Kamsarakan bî. Şî Kamsarakan, Kamsarakanî no merdim. Kamsarakanî vat ke ma hetkarî nêdanê şêxî. Çike Rusî, Rusan nêwaşt ke têkilîyanê xo bi Îranî ya uza de xirabî bikerê. Evet. Ya mabênê înan tayî têkilî estîbî. Şêxî peynî de ni Rusan ra, ni Îngilîzan ra paştî giroti. Coka, yanî nî semedî ra, nî xoverdayîşî de şêx serkewtî nêbî, yanî uza de binkewtî bî, ma nay vacî. Yanî, sey her wext dewlet ewnêne menfaatê xo ra verê cû. Ya, yanî Îngilîzan çike o de, o wext tenê dewleta Osmanîyan girewtibî destê xo, yanî binê bandora xo. Rûsya zî Îran wîna kerdibî. Evet. Ez vana şêxî tîya de şaşî kerdî. Yanî vera di dewletan xoverdayîş nêbeno mamoste. Ya no ya no. Di cephen de şer zehmet o tabî. Qetî zehmet o. Yanî o çira şaşîya wîna yenî kerd, ez hema fam nêkena, ay vacî. Ya, ya. Yanî ez, sego ez tarîx ra zana, vercî verba Îran şer kerdo. Ama Osmanîyan zanayo ke eger uca de ser bikewo, yanî hetê înan a, henî hetê Osmanîyan zî bêro. Yanî xwu, yanî pero bîn ra hetê Osmanîyan, Osmanîyan tira çekê xwu zî niwaştê, çîno winayîn zî esto, ez texmîn kena. Osmanîyan waşto ê çekan tepîya bido. Waştê ya, waştê ya, teslîm nêkerdê. Çike şêxî de qerar, bi xo qerarê xo daybî yanî. Vatî ez do xo ver bidî. Belê. Ya. Okey. Yanî Şêx Ubeydullah de çîko, yanî muhîm, yo çîko şawito, mektub ku şawito, yanî Îngilîzan o muhîm o. Uca de belkî tarîx de ra verîn yew Kurd behs yew milet keno. Wina nîyo yanî, vun ma Kurd yew milet a. Qetî. Ma yanî heqê ma esto, ma xo îdare bikerê, ma erdê xo ser hukimdar bibe. No muhîm o yanî, hetê Ubeydullah de. Muhîm o mamoste. Ya, 1080 de mîsyonerê Amerîkanij esto, Cochrane, îrê nuseno. Vano yanî Kurdistan de ma 500 hezar keyî, Kurdî yanî 500 hezar keyî wayîrê dewleta xo nî, dewlete çin a, vano ma binê bandora Îran û dewleta Osmanîyan de nêwazenê biciwî. Na mektube tenê muhîm a, çike heta Şêx Ubeydullahî, yanî qaso ke ez çimdarî kena, armancê awankerdişê Kurdistanî çinî bî. Yanî Mîr Bedirxanî xo ver da, Mîr Muhammedî xo ver da, Mîrza Axayî xo ver da, labelê înan de teyna seba xo armanc estî bî. Yanî armancê Kurdistanî çinî bî yanî. Yanî belkî merdim eşkeno wina vaco, yanî Kurdan ez tim vana yo felsefê tarîx lazim o. Yanî semedê ku ê mîrîtî bî, yanî cografya înan bi sinor bî. Yanî ê waştenî belkî verco a cografya de war hukum bî. Ama şextîye de sinor hêna hîra yo. O sinor bi yew eşîr û yew mîra û yew cografya qija girêdaye nîyo yanî. Ma vaj tesîrê înan hêna hîra yo. Tabî, wext zî bedilyayo. Yanî wext êdî Kurdistan de mîrîtî nimenda. Yanî îdareyê mîrîtîyan nimendo. Yanî biraz o zî bedilyayo. Yanî fikrê milet dinya de zî bedilyayo. Dinya bedilyayo. Dinya de fikrê miletbîyayîş, dewletbîyayîş hêna bîyo hîra, yanî tesîrê ayî zî esto. Raşt yo, qetî, qetî. Yanî mîrî yo zî şêxî esta. Şêx xo ra zaf halîfeyê xo estê, yanî murîdê xo estê. Evet. Qewetê xo zî esto. Labelê hişmendîya neteweyî zî esta. Xo ra hişmendîya neteweyî giran giran berz bî. Yanî her şarî de berz bî. Tabii, tabii. Ya. Okey. Ve ka pey ra yew merdim mend, mamoste, Abdurrezzaq Bedirhan esto. Ha, tabii, yanî o zaf muhîm o, tabii. Ya, o merdim zaf muhîm o. Ma tenê qalê Abdurrezzaq Bedirhan bikerê, çike zaf çî bedilnayo, zaf çî kerdo. Yanî çira muhîm o, yanî, ya, yanî ti haj behs bikerî, yanî yo het ra heta o wext ço roşnvîrî Kurdan cesaret nêkerdo bi Rusan ra alaqa ronî. Yanî Osmanî yo împaratorîya, yanî bisilman a û hem Kurd zî bisilmanî, Kurd yanî bi Osmanîyan ra girêdayê hêna zaf, hêna zaf. O keyê Bedirxanan ra, keyê birayê ê, yanî keyê Bedirxanan, keyê Cemîl Paşazade, Baban, hemay Îstanbul de, hemeyan bi Osmanîyan alaqayîne esta. Yo, yanî Abdurrezzaq Bedirxan warzeno şino Rusan alaqa nano ro. Yanî o rid ra ez vana muhîm o yanî. Ya, merdimo raverperest o çike, yanî, ya, çî vîneno uca de. Nika tornê Mîr Bedirxanî yo. Belê. Dewleta Osmanîyan Bedirxanan, yanî keyê Bedirxanan hetêk ra şuxulnena seba xo, seraya xo de yan warê umumî de, warê pêroyî de şuxulnena, hetekê bînî ra zî asteng kena, yanî hetekê bînî ra tersena dewleta Osmanî. Çünkü yanî Bedirxanan de çîyo bîn esto, yanî hişmendî berz a, hişmendîya neteweyî berz a. O rid ra bin kontrol de, yanî tepişenî. Îstanbul de tepişenî. Ha, kontrol tepişenî. Yanî mîsal, Hüseyin Kenan Bedirxan, mîsal, yanî Sêrt de uza parlamenter bi, parlamenterîya ey qebul nêkerde. Her tim dewleta Osmanîyan vera ey teda kerde. Abdurrezak Bedirxan zî înan ra yew bî. Nika Bedirxan mîsal, yanî perwerde gêno, êdî wazeno ke şêro Parîs, wazeno şêro Parîs de uza de perwerdeyê berzî bigêro, dewlet destûr nêdana. Asteng kena yanî dewleta Osmanîyan. Destûr nêdana, ek destûr nêdana, merdim uza de maneno. Stenbol de Wezaretê Karanê Teberî de xebitîyeno. Di-hîrê serrî xebitîyeno. Dima ra Abdurrezak Bedirxanî vanê ke ma nî merdimî bişirawê Petersburg. Şirawenê Petersburg, uza de serseferîya Osmanîyan de xebitîyeno, sekretero hîrêyin o. Yanî nika îdareyê tirkan fikrîyenê ke ya no merdim şino uza de sekreterî keno, yanî zêde zerarê xo ma rê nêbeno. Tabî, tabî. Ya, şino uza, yanî. Ya, şino uza, labelê xeyalê Abdurrezak Bedirxanî de çîyo bîn esto, î nêzanê yanî. Abdurrezak Bedirxan şino uza de ruskî museno, ziwanê ruskî. Rusan reyde têkildar beno, seke têkildar beno, nî îstîxbarat gênê. Yanî vînenê ke Abdurrezak Bedirxan xo çîyêk rê amade keno. Belê. Ca de qerar danê, veng danê, a peyser anê. Anê Stenbol, narey ci rê vanê ke ma to şirawenê Tahran. Sersefîrîya Tahran. Şirawenê Tahran, Abdurrezak Bedirxan şino uza, uza de zî têkilîyan virazeno Rusan reyde. Seke virazeno, a îdareyê ma Abdulhamîdê Dideyîne êdî terseno. Terseno, ci rê vano ti reyna bê. Reyna anê Stenbol. Abdurrezak Bedirxan êdî qerarê xoverdayîşî dano vera Osmanîyan. Stenbol ra dizdî, uca de ya nimitkî Stenbol ra vecîno, şino Tiflîs. Tiflîs de uca de rayedarî estê, yanî selahîyetdaranê Rusan reyde pevînayîş keno, vano ke ez, vano, vera Osmanîyan wazena xover bidî. Xoverdayîş amade bikerî. Vano paştî bidê mi. Uca de hema zî qerar nêdê, babîyê Abdurrezak Bedirxanî Muhammed Necîb ci rê vano ke ti uca de se kenî, ti çira uca de findenî, bê tîya, bê Stenbol, çike Abdulhamîdo Dideyîn uca de ferz keno. Zor keno. Yanî ci rê vazê ke lacê xo rê vaz, vazê to bêro. Doğru. Ya, û Abdurrezak Bedirxan reyna gereno ya, Stenbol de tayî mano, çend serran mano, çîyo bîn uca de qewimîyeno. Komplo yanî. Evet. Şaredarê Stenbolî Ridvan Paşa kişîya. 1906 de serra. Üsküdar o, wila nîyo? Ez qaso ke zana pêro Stenbol uca de dar kerdin, şaredar Stenbolî bî. Evet, belê. Ha, belkî keyê înan Üsküdar de bîyo. Yanî Üsküdar de çünkü zaf çi bî, hadîse bî o. Ha, ya, o wina yo. Mumkun o ku tayê keyê Bedirxan ra tayê Üsküdar de mendêne o wext. Ciwîyêne, ya, ya. No şaredar Stenbolî ya, Ridvan Paşa uca de kişîyeno, suç erzenê keyê Bedirxanan. Belê. Her çi ra raver Abdurrezak Bedirxan yeno suçdar kerdene. Qerar danê Abdurrezak Bedirxan bibo, Abdurrahman Samî bibo, Mîtat Mîktat bibo, pêro amey sirgûn kerden ver bi Trablus. Şî Lîbya. Uca de çar serrî mend, 1910 de agêra Stenbol. Êdî gama ke agêra, êdî Abdulhamîdo Dideyîn çin o, Partîya Îttîhat û Terakî esta. Abdurrezak Bedirxan ewneno ke nê, yanî înan ra zî hes nêkeno, înan ra zî hes nêkeno. Evet. Xora êdî Abdurrezak Bedirxan de hişmendîya berz esta, neteweyîya berz esta. Yanî wazeno ke seba kurdan çîyêk bikero. Evet. Na çerçeve de sersefîrîya Rûsya Stenbolî rê mektub şiraweno, hemwelatî wazeno. Yanî mi vano mi qebul bikerê, ez hemwelatê şima bibî. Î zî raver, yanî reya verêne qebul nêkenê. Çike guman kenê ke o ajan o. Ajanê Osmanîyan o, ya. Ya, ajanê Osmanîyan o. Di deyin de uza de cigêrayîş kenê, ewnenê, nê vanê temam, no ajan nîyo, qebul kenê. Gama ke, yanî badê qebul kerdî, Abdurrezak Bedirxan şino Erîwan. Şino Erîwan, yanî zaf merdimo xirt o. Yanî uza ra şino Erîwan, dima ra şino Rojhelat, uza de bajaran de, yanî Hoy de, Salmas de, mîyanê kurdan de rêxistin kerdiş keno, înan rêxistin keno. Zaf Hoy de mekteb awan keno, texmîn kena. Ya, ya, wendegeh Hoy de mekteb awan keno. Ya, bi destê, ya, Hoy de xora ya, şek şima vat keno ya. Ey de armanco nîyanên estbî, waştêne ke Kurdistan bêro awan kerdene, bi destê Rûsan bibo. Çike Rûsî qewetinî, bi hetkarîya Rûsan vatêne ma teyna eşkenê ke Tirkan Kurdistan ra bifetelnê, yanî berzê teber. Na çerçewe de têgêrêne. Gama ke mîyanê ey bi Rûsan de xora nî têkilî ne xorî bîbi, 1914 de Bedlîs de xoverdayîş qewimîya. Xoverdayîşê Mele Selîmî. Belê. Ê vanê ke no xoverdayîş bi destê Abdurrezak Bedirxanî ame plan kerdene. Mela Selîm bibo, Şêx Şehabeddîn, Seyîd Alî û Yusuf Kamîl Bedirxan. Pîya înan no xoverdayîş amade kerd, organîze kerd, peynî de serkewtî nêbî. Serkewtî nêbî û şerê dinyayê yewinî dest pê kerd. Gelo, yanî alaqayê Abdurrezak Bedirxan û na serewedartiş Bîtlîs esta? Yanî belge esto? Ya, tayê çimeyan de nusîyeno ke esto mamoste. Yanî vanê ke serûber kerdîbi, yanî plan kerdîbi. Wina vanê. Xora îyê ke serê dardî we, yanî îyê ke xover da, înan xover da, badê cû şima zî zanê îltîca, yanî konsolosîya Rûsyayê Bedlîs rê îltîca kerdî. Uza de mendî yanî. Tabî, tabî. Ya. Tabî, uca ra. Ya, Rûsya uza pawitî, nê merdimî pawitî, peynî teslîm kerdî, xora gama teslîm kerdî, nê merdimî amey dardî kerdene. Înan ra teyna Yusuf Kamîl Bedirxan mend. Kamîl Bedirxan raver şî Beyrut, Beyrut ra dima şî Stenbol, uza ra derbazê Tîflîsî bî. Hetê asayîşî ra çike zaf rewşa başî çinî bî. Yusuf Kamîl Bedirxan xora o zî lacê Mîr Bedirxanî yo, yanî apê Abdurrezak Bedirxanî yo. Ma nay bizanê. O dem şerê temaşekerdox bizanê, Mela Selîm Zaza yo, yanî tayê Ya, Zaza yo. Tayê însan na vecîyayê vanê Zaza Kurd nî, îşte roja verîn ra her wext Zaza û Kurmanc pîya bî, yanî bi nay bizanê. Bizanê temaşekerdox. Pîya bî. Û seba Kurdistanî, seba erzanê Kurdistanî têkoşîn kerd. Yanî tayê gege nika vanê seba Zaza, seba Zaza, seba Zaza. Yanî tamam, Zaza yew nasnameyê ma esto. Labelê o wext nasnameyo hempar Kurdî bî, yanî Kurdistan bî, erzê ma hemparî bî yanî. Ewro zî wina yo yanî. Ewro zî wina yo. Ewro zî wina yo. Nasnameyê ma o sereke Kurdbîyayîş o, Kurdistanbîyayîş o, la ma hem Kurmanc estî, Zazayî, Soran estî, Goran estî, ma pîya pîya yew milet a. Qetî, qetî ya, mamoste. Belê. Dima ra şerê dinya yewinî dest pê kerd, uca de reyna zî Abdurrezak Bedirxanî rolêk kay kerd, çike Rûsan waşt ke ey bişuxilne, yanî çike o hem keyê Bedirxanan ra yeno, no keyî zî zaf rêzdar o, şima zî zanê. Yanî Rûsan waşt ke hêzê ey uca de bişuxilne. Abdurrezak Bedirxanî binê serkêşîya ey de yewîya leşkerî ameyê awankerdene. Uza de şer kerd. General Nîkolayevî bi taybetî uza de ferman dêne, hem çekî dayêne, hem hetkarîya bînî kerdêne. La tîya de Yew zî Abdurrezzaq Bedirxan bi destê Rusan sey sultanê eşîran ame pênas kerdene. Sultanê eşîran. Yanî no name estbî yanî. Yanî zaf girîngî dêne ci. Rusan zaf girîngî dêne ci, giranî dêne ci. Ma nay zî bizanê, 1915 de uca de rewşî tenê bedilîyay. Rusan Abdurrezzaq Bedirxan tepişt. Gulane de yanî. Tepişt, vatî ki no ajan o yanî, vatî no ma rê hetkarî nêkeno. Tepişt û sürgün kerd Culfa, yanî Îran. Uca de tenê mand, reyna agêra, yanî ef kerdî. Agêra, badê ke Rusan Bedlîs û Erzirom îşxal kerdî, reyna zî Abdurrezzaq Bedirxan tîya de amebî wezîfedar kerdene. Abdurrezzaq walîyê Bedlîsî bî, Yusuf Kemîl Bedirxan zî walîyê Erziromî bî. Belê. Ya no muhîm o, yanî nî wezîfeyê. Tabii, tabii, enteresan, tabii, muhîm o. Ya, o emî. A serr, yanî 1917 de no wezîfe dîya ci, a serr Rûsya de şoreş qewimî. Ya, seke şoreş, ya, seke gama ke şoreş qewimîya her çi bedilîya. Pêro atmosfer uza de ser û bin bî. Çike artêşa Rûsan peyser şî, agêray. Î cayî pêro ca verda, yanî Bedlîs bibo, Erzurum bibo, Erzingan, nî cayî ca verday. Abdurrezzaq Bedirhan zî agêra. Artêşa Tirkan dewam kerd, Gurcistan de uza de tepişt, çi hêf ke 1918 de bi destê Tirkan ame dardikerdene Abdurrezzaq Bedirhan. Belê. Ya, ya, ma behsê, ma no, yanî behsê şoreşê oktobra û alaqay Dêrsimican, taybetî Elîşêr, Seyîd Riza û Rusan yo bernamo bîn de bikerê wazenê. Qetî bikerê, ya. Belê, yanî ma hama yo saet ra, yo saet û 15 deqe, ma 45 deqe normal bernameyê ma. Yo saet û 15 deqe bi, yanî ma temaşekerdan zaf eciz mekerê. Tamam. Belê mi, wullayî, yanî mi nizuna wext sinî vîyert. Zaf zaf spas. Ke nika ez temaşekerde ercê, ez yo reklamê xwu bikerî. Çi rejî eger kitabê mi biyaro çi, ez na aşma ke maya vero de, 2, 3 û 4ê aşmi de ha Îstanbul de fuarê kitaban esta Îstanbul de. Uca de ez, yanî weşanxaneyê Nûbihar de nê kitabê xwu îmza kena, Vîr û Vate, newe vêcîya, tede 30 roportaj estî, kirdkî yo, yanî kirmanckî, cîya cîya însanan ma roportaj kerdî. Kam ko Îstanbul de nişeno re, biyero ma yew bîn vînî, ez kêfweş bena. Belê. Nika ra ez serkewtiş wazena mamoste, şima ra nika ra pîroz kena. Seba nê kitabî. Zaf spas kena. Belê, wazenê qala xo ya peyîn vaj, ma na rê qedinenê, ama ma çend bername bînan viraz. Yanî tarîxê kurdanê Kafkasya zaf xorî yo, ma ay vazê. Her tim xebatê ma do dewam bikerê. Xora nay ra dima zî ma bernameyan kenê, qalê î çîyanê bînan zî kenê. Hêvî kena ke temaşevanê ma zaf qayîl bî. Belê, înşallah. Belê, temaşekerde erciyayê ez, yanî Doktor Îsmet Konak rê zaf zaf spas kena, ma newe yewbîn nas kenê, yanî yew di heftê cuwa ver ra ma yewbîn nas kenê. Çi heyf ke heta nika ma yewbîn, mi nas nikerdine, her kim, a kêmasî min a. Ez kitabanê to înşallah bigêrî biwanî. Ez to rê zaf zaf spas kena. Ma, çiman ser mamoste, ez zaf spas kena. Temaşekerde erciyayê ma reyna amê peynî yew bernameyê Vîr û Vate. Ez embazanê teknîk rê, taybetî Newroz rê zaf zaf silam, spas kena. Şima heme temaşekerdoxan rê û heme embazanê ke bi komentaranê xo paşt da ma spas kena. Bimanên weşîye de. Ke mamosta ti zî weş û war be. Keyê şima awan bo mamoste, spas. Spas, spas. Bimanê weşîye de heta bername o bîn.